Уӕ изӕр хорз! Ӕз дӕн Джергаты Орлана. Ахуыр кӕнын Дзауы скъола-интернаты фарӕстӕм къласы. Абон ӕз ӕмӕ ме мбӕлттӕ базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ не скъолаимӕ ӕмӕ йе гъдӕуттимӕ. Дзауы скъола-интернатыл цӕуы фӕндзай фараст азы. Фыццаг хатт скъола-интернат бакодта йӕ дуӕрттӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕвдӕм декабры, 1964 азы. Скъола арӕзт уыди цыппор бӕстыхайӕ: ахуыры бӕстыхай, хӕрыны, цӕрӕндон ӕмӕ хӕдзарон агъуыст. Ахуыргӕнджыты, хъомылгӕнджыты ӕмӕ иннӕ техникон кусджыты не скъоламӕ истой ӕвзаргӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ суанг райдайӕнӕй коллектив уыди хъӕрмуд ӕмӕ иттӕг хорз цӕттӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ дзы не скъолайы фӕзынди йӕхи ӕгъдӕуттӕ, кӕцытӕ абоны онг дарддӕр кӕнынц. Фыццаг аз скъола-интернаты ахуыр кодта 450 ахуыргӕнинаджы. Уӕды рӕстӕджы уый уыди бирӕ. Ам ахуыр кодтой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Гуырдзыстоны алы къуымӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ скъола-интернат сси раззагон скъолатӕй сӕ иу. Иу мадзал дӕр нӕ уыди уыцы рӕстӕджы, цыран не скъола хайад нӕ иста ӕмӕ дзы ӕмбӕлон ӕнтыстытӕ нӕ уыд, куыд хӕстон-патриотикон хъазт Зарница ӕмӕ алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ. Ныр та бахизӕм мидӕмӕ. Мӕнӕ лӕууынц не скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ иу у Беджызаты Алинӕ ӕмӕ уый адарддӕр кӕндзӕн не скъолайы истори. Ӕз дӕн Беджызаты Алинӕ, ахуыр кӕнын иуӕндӕсӕм къласы. Мӕн ӕз адарддӕр кӕндзынӕн не скъолайы истори. Хъӕзныг истори ис не скъолайы аивады къорды дӕр. Уыдис йӕхи оркестр, кафтытӕ ӕмӕ зарджыты къорд. Кӕцыйӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыдис Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Гаглойты Хазби. Цы аивадон къорд хуыдтой алыхуызон фестивалтӕ, кӕцытӕ-иу ӕрбаздӕхтысты хорз фӕстиуджытимӕ. Афтӕ уыдис 1989 азмӕ. Уыцы аз Ирыстон тынг зын уавӕрты бахауди, Гуырдзыстон нӕм ӕрбабырстой. Не скъола бахаудзӕн уавӕрты. Баззадысты ма дзы ӕрмӕстдӕриддӕр ӕввахс цы хъомылгӕнинӕгтӕ уыди, уыдон. 1995 азы Дзауы ӕрцыди стыр зӕххӕнкъуыст. 1995 азы Дзауы ӕрцыди стыр зӕххӕнкъуыст. Уыцы зӕххӕнкъуыстӕй ахуырдзаутӕ ӕртӕ амардысты. Уыдон махӕй рох не сты. Уыдон ӕнкъард хабӕрттӕ, фӕлӕ Эрин бацӕуӕм цыппӕрӕм къласмӕ. Мӕ бонтӕ хорз, бар уӕм исы? Ис, уӕдӕ. Тедеты Алан, ды цы зӕгъдзынӕ не скъолайы тыххӕй? Ӕз уын радзурдзӕн ӕмдзӕвгӕ. Мӕ цы мдзӕвгӕ у? Гришикӕ Санакъоевы тыххӕй. Радзур ӕй. Хей, джеди, бӕгъатыр дзауаг, дӕу цы ирон мад ныййардта, аст кӕфхъуын дардтан чъыныхмӕ, иунӕгӕй дӕр-иу куыд дардтай, кодтой дыл хъӕртӕ тызмӕгӕй, айстой-иу дӕуӕй та дзуаппӕн, никуы тӕппуд ирон лӕг, уацары йӕхи нӕ ратдзӕн, знӕгтыл судзгӕ цӕхӕр уагътай, карстай сӕ быныл кӕрдӕгау, фесты нӕмгуытӕ уӕддӕр тох нӕ ныууагътой ӕрдӕгыл. Фӕлӕ бахаудта сӕ къухтӕм, тъанг дыл баскъӕрдтой лӕгсырдтӕ, дыууӕ къахы дӕр сӕстытӕ, дур нӕ ныббыхсид дӕ зынтӕ. Мадарды хуызӕн дӕ скодтой, надтой дӕ, сыгътой, рӕмпызтой, дӕу дӕ уд искӕй афарстой, зӕгъ цы тугӕй, зӕгъ цы стӕгӕй, дӕн ирон, мӕлын иронӕй, саутӕ скӕндзынӕ сымахыл, стӕй уӕ дзӕнӕтмӕ арӕзта ирд цӕмӕй лӕууа йӕ къахыл. Бузныг дын, Алан, кӕй бакастӕ ӕмдзӕвгӕ не скъолайы кӕй ном хӕссы, уый тыххӕй. Ныр та фӕрсӕм Гаглойты Вильямы. Уый та нын цы зӕгъдзӕн не скъолайы тыххӕй? Ӕз зӕгъдзӕн, ам ахуыр кодта мӕ мад, ам ахуыр кодта ме фсымӕр. Мӕ Ирын ахуыр кӕны Москвайы университеты. Мӕ ӕз дӕр куы сыстырон, уӕд ӕз дӕр ахуыр кӕндзӕн университеты. Ӕз уарзын скъола, уымӕн тыххӕй ам сты ме мбӕлттӕ, алы бон дӕр ардӕм цӕуын. Вика, ды та нын цы зӕгъдзынӕ? Ам ахуыр кӕнын мӕ ахуыргӕнджытӕ сты тынг дзӕбӕх. Айчы фыццаг ныхӕстӕ мӕ чи сахуыр кодта фыссын, уыдон сты мӕ дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Тынг бирӕ сӕ уарзын ӕмӕ мын сты тынг рӕсугъд. Уӕдӕ Эрин та цӕуӕм нахуыргӕндтӕ кӕм бадынц ӕуырдӕм. Уӕ бонтӕ хорз! Бар уӕм ис? Абон мах не скъолайы уадзӕм экскурси ӕмӕ нын сымах цы зӕгъдзыстут, Галина Давиды чызг? Алина, мӕ хуры хай, цыдӕриддӕр дӕ фӕнды не скъолайӕ хорздзинӕдтӕ фехъусын цы сарӕзтам, цы фӕндагыл рацыдыстӕм, алцӕмӕн дӕр дын дзуапп ратдзынӕн. Не скъолайы мах тынг бирӕ рауагъдӕттӕ ауагътам, кӕсытӕ. Ныртӕккӕ адӕмы хуыздӕртӕй чи и, адӕмӕй хӕудон рӕгъӕссӕуынч. Ныртӕккӕ дӕр ма мӕ сӕстытыл уайы мӕ разы бады къуайсайаг чызг Хуыгаты Юля. Кӕсыйӕн ӕрмӕстдӕр скъолайы самадтам урокыл, уый йын йӕм касти тынг цъус. Ӕмӕ-иу алы ахуыргӕнӕг дӕр, уӕлдайдӕр ӕз мӕхицӕй сзонын, ахӕм фарстатӕ-иу мӕм радта химийӕ, нӕ. Мӕ-иу ӕз мӕхи Юляйы тыххӕй сбадтӕн ӕмӕ уӕлдай литературӕ бирӕ фӕфарстон зӕн. Юля мӕ иннӕ сывӕллӕтты раз ма фӕкъӕмдзӕстыг кӕна, ӕмӕ йын жуапп радтон, цы фарста интересовать кӕной. Мӕ уыцы чызг афтӕ ахуыр кодта, ацыди, сахуыр кодта, хорз дохтыр рацыди. Мӕ уырысы баззад сӕ кусынӕн, фӕлӕ уырдыгӕй дӕр нӕм алы ахуыргӕнӕгы бӕрӕгбон-иу куыд стӕм мард, куыд ногаз, кӕддӕриддӕр ӕрывдӕлд, махӕн-иу рырвыстой нӕм бузныджы арфӕтӕ алы хатт дӕр. Абон дӕр джы бузныг стӕм, ноджы ма нӕм уыд Къуайсайӕ зӕгъджынӕн уый дӕр, Гӕджиты Пъовел. Мӕ уый стыр ныфс уыди Жаджы хъӕуы куыста дзӕбӕх бынӕтты, бӕрнон бынӕтты. Ӕмӕ-иу мӕнӕн не скъола куы ныппырх и, уӕд нӕм уый фӕстӕ дӕр ӕрсыди, ӕрбацыд мӕ, загъта, суӕ хъӕуы баххуыс кӕнын. 2005 азы райдыдтон директорӕй кусын, ӕмӕ мын сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Гӕджиты Пъавел, Къуайсайы администрацийы хистӕр хиуӕд чи уыди, уыдон хӕусы адӕм ӕрбацыдысты мӕ мын хӕудӕттӕ уый мын загътой, зӕгъгӕ, шал сывӕллон дам имӕ, дам, шал кусӕги ӕмӕ нын стыр ӕххуысеуӕд бакодтой заумӕттӕй, уӕлдайдӕр уымӕн мӕнӕм ахӕм сывӕллӕттӕ уыд, кӕсытӕ сӕ заумӕттӕ сӕмӕй раивтаиккой сӕ бызгъуыр жабыртӕ, уый дӕр сын нӕ уыд. Стыр бузныг сын абон дӕр зӕгъын, ӕз мӕхӕдӕг мӕхи номӕй, мӕ коллективы номӕй дӕр. Ӕрмӕст уый нӕ, фӕлӕ нӕм махмӕ фесты Сыхуырботы тӕй дыууӕ лӕппуйы, Сыхуырботы Валик Истотъейы фырты лӕппутӕ, Джаник ӕмӕ Юркъа. Кӕсытӕ фесты Мӕскуыйы ӕмӕ ӕз уый зӕгъджынӕн ӕрмӕст не скъолайы сывӕллӕттӕн не ххуыс кодтой спортивный инвентартӕ сӕмӕйдӕр, фӕлӕ ма Чъребайы рынчындонӕй иу этаж уыдон хирургияйы иу рӕстӕджы ремонт дӕр скодтой дзӕбӕх. Абон дӕр ма сӕ усы дохтыртӕ мӕ кусджытӕ чи сӕ хъуыды кӕны, уыцы рӕстӕг тынг бузныг сты. Мах та сӕ стӕм стыр сӕрыстыр. Сӕ мад дӕр ам куыста, сӕ фыдыхо дӕр ам куыста, сӕ фыд ам директорӕй фӕкуыста. Валентин Истотъейы фырт сӕ сӕрӕнбон бирӕ ныртӕккӕ кӕм сты, уым Мӕскуыйы вӕййынц Юркъо чи уый вӕййы Францайы ӕмӕ ирон сӕгӕй ирон лӕг чи у зонындзинад, уым дӕр йӕ ирон ӕгъдаумӕ, ирон кадӕн ном кӕны ӕмӕ парахат кӕны мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ноджы ма нӕм Багаты Альберт нӕ рауагъдон, уый та кусы ныртӕккӕ дӕлӕ автовокзалы уым хистӕрӕй. Уыдон нӕм алыхатт дӕр босӕн байдайынц, бабӕрӕг кӕнынц се скъолайы дӕр. Нӕ районы таджы нӕ рауагъдонтӕй бирӕ чидӕртӕ ЖКХ-йы хистӕрӕй фӕкуыста Схуырбаты Тамерлан Ирбегы фырт, кӕсы йӕхи тынг хорз равдыста йӕ зонындзинад дӕр, йӕ адӕймагдзинад дӕр. Иннӕ ахӕм ныртӕккӕ администрацийы фыццаг хӕдивӕгӕй кусы, уый дӕр нӕ рауагъдон Тедеты Альберт. Ахӕмтӕн ма нӕм тынг бирӕ и. Бирӕ хатт куы басӕм байдайӕн горӕты рынчындонмӕ дӕр, Жауы дӕр искӕсы хайады. Уым нӕ рауагъдӕттӕй тынг бирӕтӕ кусы. Хасы скъолайы кусынч ныртӕккӕ фыццагон ахуыргӕнджытыл нал журджынӕн, уымӕн мӕ бирӕ рӕстӕг афтӕ рацыди. Бирӕтӕ аивгъуыдтой рухсагуат. Сӕ рухс ном сын мах хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ нӕм ныртӕккӕ не скъола йе кусы ахӕм сгуыхт ахуыргӕнджытӕ куыд Тыбылты Оля, Хъазбегы чызг, Санахъоты Джульетта Алексийы чызг, Хӕбӕлаты Галина Датайы чызг, Гасситы Ильна Хетӕгы чызг, Мурадова Фатимӕ Харитоны чызг. Уыдон нӕм сты сгуыхт ахуыргӕнджытӕ. Ис нӕм Колыты Аксойы номы преми чи райста, ахӕм ирон ахуыргӕнӕг дӕр, Галуанты Залина Захары чызг. Мах сахуыр стӕм кусын. Фыццаг чи райдыдта хасы скъолайы ахуыргӕнджытӕ мӕ директорӕй кусын, уыдон куыстмӕ мӕ уыдон къухдариуӕгы бын. Ӕмӕ сын райстам шы хорздзинӕдтӕ сӕм абоны онг дӕр рахастам мах шы хорздзинӕдтӕ ӕмӕ джы фыццаг уый у мӕ сывӕллӕтты уарзындзинад. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕн хъӕрмуддзинад дӕттын, бимӕ бирӕтӕ хӕзар уыцы рӕвдыд не ййафынц. Мӕ хъуамӕ ййафой скъолайы. Адӕймаг мӕ хъуамӕ йӕ адӕймагдзинад райхӕла ӕмӕ йын фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна ме, цӕмӕй уыцы адӕймаг та дарддӕр йӕ фӕстӕ цы кӕстӕртӕй хӕвдуммӕ дӕтта. Медалыл нӕм бирӕ чидӕртӕ фӕсси, иуылдӕр сӕ нӕ фӕзурджыстӕм, фӕлӕ нӕм абон мӕнӕ ныртӕккӕ дӕхӕдӕг дӕр мын Осиоз скъола фӕугӕ кӕныс, Алина. Ӕмӕ уӕм ис уӕ къласы тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Чи нӕм ӕрцӕуын байдайы, уый дӕр нӕхи сывӕллӕтты мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕвзӕрдзинадыл, дам, тагъд ачахуыр вӕййынц, фӕлӕ мӕм мӕ афтӕ кӕсы мӕ. Хасы скъолайы цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕй, чи нӕм ӕрбацӕуы кусӕгӕй дӕр, сывӕллонӕй дӕр, хорздзинӕдтыл, нӕ хорздзинӕдтыл ӕвиппайды тагъд фӕхӕст вӕййын байдайынц, ӕмӕ адӕймагы зӕрдӕ уымӕй тынг райы, уымӕн ӕмӕ сӕрд цӕмӕй размӕ цӕуа, ирон адӕм цъус стӕм, хъуамӕ кӕрӕдзийыл нувыд уӕм, кӕрӕдзийыл тыхсӕм, кӕрӕдзийы фарсмӕ лӕууӕм цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, ӕмӕ уӕд цӕмӕй нӕ чысыл Ирыстон хуыздӕр фӕндагыл мӕ тагъддӕр рӕсугъддзинӕдтӕ йӕ къухы фтуй, ме кӕстӕртӕ размӕ цӕуй. Ай мӕ тынг фӕнды. Стыр бузныг уын. Уӕдӕ Эринтон нӕ экскурси адарддӕр кӕндзӕни Цхуырбаты Алёна. Ӕз дӕн Цхуырбаты Алёна, ахуыр кӕнын иуӕндӕсӕм къласы. Мӕ фӕнды равдисын не скъолайы хур. Ныртӕккӕ ам цӕуы репетици ӕмӕ сӕм бахизӕм. Боруам ис. Хор уын равдыстон, ныр та уӕ акӕндзынӕн кафджытӕм. Фенӕн уын кодтон кафтыты кружок, ныр та уӕ бакӕнон скъолайы организатормӕ Джергаты Рита Алексеевнамӕ. Цыппор уӕм ис? Алена цыдӕр бахаста, ӕвӕццӕгӕн дӕм цыдӕр фарстатӕ ис. Не скъолайы историйыл ма горазӕн мӕнӕ уый ххуыс хъӕуы. Ага, ӕмбӕрстгонд мын у, да. Дӕ хъуыды? Не скъолайы истори тынг стыр у, фӕлӕ дын разурджынӕн ӕз куы райдыдтон кусын, ӕз тынг уарзын ме скъолайы, уӕлдайдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ ахуыр дӕр ам кодтон. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, кусынджы куы райдыдтон, ахуыр куы фӕдӕн, уӕд мӕм скъолайы дирекци сӕрвыста, зӕгъгӕ, дам, нӕ пионерты раздзог хъӕуы ӕмӕ нӕм нӕ расӕвджытӕ кусынмӕ. Ӕмӕ мӕ сфӕндыди, зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынмӕ. Тынг хорз коллектив ӕрбацыдтӕн, мыхуыргӕнджытӕ уыдысты, абоны онг дӕр сӕ хъуыды кӕнын. Амыдтой нын хъомылад дӕр, ахуыр зонындзинӕдтӕ дӕр. Ӕмӕ джы райдыдтон бирӕ рӕстӕг куыстон, стӕй уый фӕстӕ та хъомылгӕнӕгӕй. Ӕмӕ 2003 азы мӕнӕ скъолайы хистӕр хӕдивӕгӕй. Тынг сӕумӕзӕрдӕмӕ мӕнӕн мӕ куыст сымахимӕ, кӕд зындзинӕдтӕ вӕййы, уӕддӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕсы куыст. Сывӕллӕттӕн амонӕм, куыст куыд хъӕуы, мӕнӕ нын нӕхи зӕхх ис, ӕмӕ ӕфснайд дарӕм, сыгъдӕгӕй дарӕм. Скъолайы ис кружоктӕ, кафты кружок, зарды кружоктӕ ис, мӕнӕ къухӕй аразӕны кружоктӕ ӕмӕ математикӕйы. Сывӕллӕттӕ сты тынг ӕвзыгъд. Ӕмӕ ӕрмӕст скъолайы кружоктӕм нӕ ссӕуынц, фӕлӕ ссӕуынц мӕнӕ Мона районы цы кружоктӕй, зӕгъгӕ, ма сын ис дзӕбӕх ӕнтыстытӕ. Мӕнӕ нӕ лӕппутӕ, уӕртӕ шестой къласы лӕппутӕ, Кочиевтӕ дыууӕ дӕр, Давид дӕр, Марат дӕр. Уӕртӕ дӕсӕм къласы лӕппутӕ, Аслан Гассиев, Давид Цховребов. Ацы тӕккӕ дӕр телевиденийӕн ис ахӕм конкурс «Дзырд», зӕгъгӕ. Уым дӕр дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Цыхуырбаты Милана нӕ ирӕтты ахуыргӕнӕгимӕ, Ирина Хетӕгы чызгимӕ ахызтысты уже сӕлдӕр турмӕ. Балаты Альберт ӕмдзӕвгӕ «Сагъӕс». Мӕ мад дӕр ирон у, мӕ фыд дӕр, мӕхӕдӕг дӕр уарзӕ ирон. Фӕлӕ уын куы фӕуин цыфыддӕр, нӕу дзурын иронау мӕ бон. Уырыссагау Пушкин, Толстойы мӕ чысылӕй нырмӕ кӕсын. Сӕхи взагыл Байроны, Пойы ӕнӕтӕлмацгӕнӕг фӕрсын. Фӕлӕ мын нӕрӕмон Къостайы фӕхъӕуы ӕнӕмӕнг тӕлмац. Мӕ зӕрдӕ мӕхицӕй нӕ райы, ӕссӕуы мӕ хъуырмӕ мӕ маст. Кӕй аххос у, чи у йӕ марӕг нӕ Иры взагӕн уӕддӕр? Нӕхӕдӕг, хъӕудзӕнис ныл хъарӕг, ӕвзӕр нӕм нӕ кӕсы ӕвзӕр. Нӕ дзурӕм иронау нӕ цотмӕ, уый не скӕндзӕн махӕн цӕсгом. Нӕ дам хъӕуы дарддӕр йыл хотӕй цы мбӕхсӕм, фӕдзурӕм ӕргом. Уӕдӕ дзы Шегрен кӕнӕ Миллер сӕхицӕн куыд скодтой цыт? Иронау куыд сдзырдта Шиллер, кӕд не взаг мӕгуыр у, ӕдзыт. Ӕнӕмӕлгӕ гени Шекспир нын куыд бавзӕрста не взаджы тых? Цӕмӕн ысси номхӕссӕн Ирӕн, кӕд не взаг лӕмӕгъ у, къуымых? Уӕдӕ йыл зӕрдӕбынӕй риссӕм, у не взаг нӕ намыс, нӕ кад. Бӕрзондӕй нӕ хурӕмвӕз сисӕм, рӕсугъддӕр кӕндзӕнис нӕ цард. Цыппӕрӕм къласы сывӕллӕттӕ дӕр исынц хайад окружающий мир сын хуыйны сывӕллӕтты хӕдзары горӕты нӕ республикӕйы. Уыдон дӕр уже ахызтысты сӕлдӕр турмӕ. Спортивон хабӕртты дӕр нын ноджы ис ӕнтыстытӕ. Мӕнӕ Шадиан Вадимы фӕрсы не скъола куыд уынут, афтӕмӕй тынг хорз арӕзт ӕрцыди. Мӕ ма нын уый фӕстӕ ноджы балӕвар кодта спортзал. Кӕсы, у тынг хорз арӕзт, сывӕллӕттӕн дзы алы фадӕттӕ дӕр ис. Ӕрмӕст не скъола нӕ, фӕлӕ ма нӕ районы сывӕллӕттӕ дӕр ссӕуынц, секцитӕ дзы уарзынц ӕмӕ размӕ цӕуы спорт. Ӕз мӕхӕдӕг ахуыр кодтон, гъеуӕд уыцы рӕстӕджы уӕртӕ стай ӕртыккӕгӕм азы немӕ ахуыр кодта Схуырбаты Джамбулат, кӕсы бацыдис Мӕскуыйы Бауманы университетмӕ. Уый размӕ та бацыдис, йе фсымӕр бацыди, уыдон уый размӕ азы та уый бацыди уыцы университетмӕ. Ноджы ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, хай куыд интернат афтӕджы ис алы фадӕттӕ дӕр ссарынӕн. Кӕдджы ӕхсӕв тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нал ис, уӕддӕр сын алы фадӕттӕ дӕр ис, куыд мӕнӕ хӕдзары сты, афтӕ цӕмӕй сӕхи хатой, ахӕм уавӕртӕ сын сарӕзтам. Ахуырӕн дӕр дзы ис, алы фадӕттӕ дӕр ис скъолайы, цӕмӕйдӕриддӕр сӕхи ирхӕфсой, сӕ рӕстӕг ӕрвитой, ахуыр дӕр кӕной ӕмӕ алцыдӕр. 2000-ӕм азы скъола-интернаты бӕстыхӕйттӕй иу арӕзт ӕрцыд. Уыцы рӕстӕджы зын уавӕры уыди ӕнӕхъӕн республикӕ, афтӕ скъола-интернат дӕр. Цалдӕргай мӕйты мызд дӕр нӕ фыстой. Фӕлӕ коллектив куыста уыцы зындзинӕдтӕ быхсгӕйӕ. Уӕдмӕ хъусын райдыдтой, гуырдзыйы ныхмӕ чи лӕууыди, уыцы хъайтарты нӕмттӕ дӕр. Сӕ иу уыди Санахъоты Гришик, кӕцыйы ном абон хӕссы Дзауы скъола-интернат. Санахъоты Гришикы размӕ та скъола-интернат хаста Санахъоты Владимир Аржеваны фырт. 2017 азы интернаты ӕрцыдис зынгивӕрзт. Скъолайы сыгъды фӕстӕ гӕнӕн нал уыдис ахуыр-хъомыладон куыст кӕнын. Ӕмӕ рӕстӕгмӕ ахуыр кодтам Дзауы астӕуккаг скъолайы. Уӕдмӕ нӕхи цӕуӕт ӕмӕ Вадим Шаджаны фӕрцы Дзауы скъола-интернат ногӕй арӕзт ӕрцыди. Зын фӕндагыл рацыди скъола-интернат, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ абон коллектив кусы ууыл, цӕмӕй скъола уа раззагонтӕй сӕ иу ахуырады къабазы. Ахӕм уыди Дзауы скъола-интернаты истори. Хӕрзӕхсӕв ут!